Ралӕууыд цӕг зымӕгон активон улӕфты рӕстӕг. Цӕрджытӕ се вӕрд бынӕттӕй систой къахдзоныгътӕ, дзоныгътӕ ӕмӕ сноубордтӕ. Цъоны хъӕу официалонӕй гом ӕрцыд къахдзоныгъты курорт. Цӕрджытӕн уый ӕрхаста стыр ӕхцондзинад. Ацы ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисон цауӕн уӕлдай бӕрӕгбоны зӕрдӕйы равг радта ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр. Сыгъдӕг цъӕх арв, ирд хур, лӕмӕгъ уазал ӕмӕ хуры тынтӕм ӕрттивгӕ мит. Хӕххон къахдзоныгъты курорт байгом кӕнынмӕ ӕрӕмбырд дзӕвгар адӕм, сӕ фылдӕр ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Алырдыгӕй хъуыст хъӕлдзӕг худт ӕмӕ миты хъӕпӕнты чи хъазыд, уыцы сывӕллӕтты хъӕлдзӕг хъӕлӕба. Ардӕм мӕ тынг фӕндыдис рӕсӕмбырынмӕ, фӕлӕ нын ӕндӕр аз нӕ рацыди, мӕ бон рацыдыстӕм. Санкъайл дӕр чизгӕнӕн абыры лижатыл хӕм тынг у. Чыппӕрӕм уыздӕн Короче, тынг мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Тынг мӕ фӕнды измана, саимӕ искуы стыр митмӕ кӕнын, фӕлӕ ну фыдджы на мӕ зӕрдӕмӕ бушкъа кодтой Дзоры фӕндагмӕ, уым дӕр дзӕбӕх стыр мит уыдис. Ам тынг дзӕбӕх чи у, ам стыр мит. Мӕ ай короче, ну мой тынг тагъд ӕмӕ тынг дзӕбӕх у ам. Сезон байгом кӕнынмӕ ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ хистӕртӕ дӕр. Сӕ кармӕ нӕ кӕсгӕйӕ митыл бырыдысты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Розордӕм схуыдтӕн шолдароз розмордӕн фыдджахот. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди цон. Хотьоз лижотыл дӕр никуы лӕудтӕн, нӕдӕр сноубордыл лӕудтӕн, ин бырын сноубордыл. Мӕнӕ хистӕр дӕр ошон ничи сноубордыл чи бирохӕн. О, мӕ мӕн лӕппутӕ мӕ фӕнды тынг стыр бузныг зӕгъын, кӕд у носы къодто грымысыдысты мӕ, кӕд у носы къодто горозын кӕнын Ирыстонӕн. Мӕ саша мын бирӕ тиулдӕр, сӕхи тыххӕй кусын чошырон. Мӕхи шодмӕ та курӕг дӕн, кӕцын гӕнӕн ис, уӕд фӕкӕсӕт. Очень весело вообще, оторвались сегодня, да, отдохнули. Хорз мӕнӕ ахӕм бынӕттӕ ис. Сначала было, конечно, страшно, потом привыкли, как говорится. Эмаджи канатни дорого кой, тала мӕхи зымӕ тынг зын, бафӕлладӕй ма. Ног сезон байгом кӕныны размӕ ам баконд ӕрцыд стыр цӕттӕгӕнӕн куыст. Фыццаджыдӕр ам рауӕрӕх кодтой бырӕн фахс, ссыгъдӕгӕй кодтой дуртӕ ӕмӕ къутӕртӕй, арастӕй кодтой ӕмӕ ныр у ӕдас, афтӕмӕй улӕфджытӕн сӕ бон у ам сӕ уды ӕхцонӕн бырын. Ам арӕзт ӕрцыд дыууӕ трассӕйы къахдзоныгътӕ ӕмӕ дзоныгътыл бырджытӕн. Бӕрзонд рагъӕй рабырын кӕй нӕ фӕнды, уыдон уӕлӕмӕ ссӕуынц сӕхӕдӕг. Къахдзоныгътыл ӕмӕ сноубордтыл чи рабыры, уыдон та хохы фахсмӕ ссӕуынц ратракыл, ома митыл цӕуӕн транспортыл. Уыцы бон Цъоны хъӕумӕ адӕм цӕуын райдыдтой райсомӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой изӕрдалынгтӕм. Ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, афтӕмӕй хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, рӕстӕг куыд ацыд, уый. Ӕмӕ сӕ улӕфтӕй райстой стыр ӕхцондзинад. Райсом ӕрбацыдыстӕм, мӕ нӕйрын даром нӕхи ирхӕфсӕм. Къадац кӕнӕм, ата иссӕм, ата ирбырӕм. Бацыдыстӕм санкъатыл къадац кӕнынмӕ, ма ам федтам, куыд къадац кӕнын сноубордтыл, ма нӕхи дӕр фӕндыди ма, мах дӕр къадац кодтам. Мах тынг радыстам открытиемӕ, ма мӕнӕ куы базыдтам, стӕй байгом кодтой, дӕр байдыстам, мӕнӕ райсомӕй къадац кӕнынмӕ, имӕ нӕхи ирхӕфсӕм. Митыл бырӕн сезон байгом кӕнынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты экстрим чи уарзы, уыдон дӕр. Хохы фахсыл бырӕн бынат арӕзт ӕрцӕуы ныр фӕндзӕм аз, ӕмӕ азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ардӕм чи ӕрбацӕуы, уыцы зымӕгон улӕфтуарзджыты нымӕц. Мы живем в Москве. Снега ждали очень долго и наконец-то дождались. В новостях увидели, что здесь все открытие сегодня. И вот приехали. Впечатления только положительные, все замечательно. Швейцария вторая, по-моему, Швейцария отдыхает по сравнению с нашими местами. Так что мы очень довольны, дети довольны. Будем приезжать впредь. Ацы къахдзоныгътыл бырӕн бынат ис денджызы ӕмвӕзадӕй 2000 километрӕй уӕлдӕр ӕмӕ фендтаг у йӕ рӕсугъддзинадӕй, сыгъдӕг уӕлдӕф та ахъаз кӕны ӕнӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Знон нӕм уыди иу 30 адӕймаг, уымӕй фылдӕр нӕм нӕ уыди. Абонӕй уӕхуыдтӕг дӕр уынут, бирӕ адӕм нӕм и. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ иууылдӕр чидӕриддӕр нӕм фӕкӕсын байдауы. Нӕ техникӕ дыууӕ аз нын кусы Цъӕйы хицауы Баситы Валерӕйы йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд фӕкастис нӕм тыхджын. Цъоны хъӕуы хӕххон къахдзоныгъты курорт сезонмӕ бацӕттӕ кӕныныл ӕрвылаз дӕр бакусы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты энтузиасттимӕ иумӕ. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты минӕвӕрттӕ волонтертимӕ иумӕ сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ аразынц ӕппӕтдӕр, цӕмӕй улӕфджытӕн ам баулӕфынӕн саразой ӕмбӕлон уавӕртӕ. Ацӕугӕ азы ам бацӕттӕ кодтой хъармгӕнӕн пункт, цыран улӕфджытӕн сӕ бон у пецмӕ сӕхи батавын ӕмӕ цай бацымын. Инвентарыл дзургӕйӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ сын рӕстӕгмӕ райсӕн кӕй ис бынаты. Къахдзоныгътӕ, сноубордтӕ дзоныгътӕ райсынӕн бафидын хъӕуы ӕрмӕстдӕр 500 сомы, ӕмӕ сыл бырӕн ис ӕнӕхъӕн бон. Къахдзоныгътыл йӕ царды иу хатт дӕр чи нӕ слӕууыд ӕмӕ бырын чи нӕ зоны, уыдон та цы саразой? Ахӕмты та бырын ахуыр кӕнынц волонтертӕ. Уыдон профессионалон инструктортӕ не сты, фӕлӕ кӕй фӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕнынц ӕнӕаргъӕй. Ну, я здесь сегодня вообще первый раз в жизни. Я всю жизнь мечтала покататься на сноуборде. И первый раз едешь, что это такое, вообще не получается, как от этого можно получать удовольствие. Второй, о, вау, что-то получается. Третий, меньше падаешь. Четвертый раз мне Наташа лайфхак сказала, я поехала. Так что это круто, приезжайте все, здесь можно научиться. Сюда я приезжала еще с самого открытия склона. Еще 3 года назад я начала кататься на сноуборде. Это вообще незабываемые впечатления, несмотря на то, что инструкторов особо нет, приходится самой учиться, но это вообще незабываемый опыт. И каждый год ездим. Спорты зымӕгон хуыз пайда у ӕнӕниздзинадӕн, фӕлӕ тӕссаг у хи ныццӕвынӕй дӕр. Уый нысанӕн ам ӕппынӕдзух вӕййы радгӕс медицинон кусӕг. Хуыцау бахизӕд мӕнӕ ам ист искӕуыл ист ӕрцӕуа, фӕлӕ нӕм ис медиктӕ, нӕм ис, цӕмӕй оказать первую помощь. Активон улӕфджытӕ Цъоны хъӕумӕ цӕуын райдыдтой 2011 азӕй фӕстӕмӕ ӕмӕ сын ссис уарзон бынат. Инфраструктурӕйы цухдзинадмӕ нӕ кӕсгӕйӕ ам гӕнӕн ис зымӕгон бонты баулӕфын. Уымӕй дарддӕр азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны ам сӕ рӕстӕг ӕрвитын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц, ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ хицауады рдыгӕй хъӕуы фылдӕр хъусдард аздахын, банысан кодтой ацы хъуыддаджы организатортӕ. Нӕхи тыхтӕй мӕнӕ цыдӕриддӕр уынут, ис нӕм прокат, нӕм ис пункт обогрева, чай, сладости, у нас все есть. Куыд нӕ бон у, афтӕ змӕлӕм нӕхуыдтӕг дӕр, волонтертӕ дӕр. Ис нӕм техникӕ дӕр, адӕмы кӕнӕм ӕмӕ уый нын стыр снегоход у, гыццыл дӕр нӕм ис гыццыл снегоход. Фӕлӕ бӕргӕ хорз уаид, канатный фӕндагы кой кӕнӕм уже фӕнджӕм аз. Мӕнӕн уыцы хорзӕхӕй схонӕм ӕви ӕндӕр куыд хъуамӕ схонӕм, уый нын куы уайы, уӕд ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мах дӕр ма алчидӕр чидӕриддӕр посещать кӕны горнолыжный курорт, уыдоны джесты иууылдӕр довольны. Иу хатт дӕр ма бахатдзыстӕм нӕхи садмӕ, цӕмӕй нӕм хъусдард гыццыл уа, цӕмӕй нӕм бирӕнчондӕр уа, мӕнӕ курортмӕ фылдӕр адӕм айдагъ Чъребайӕ нӕ, фӕлӕ нӕм иннӕ горӕттӕй дӕр ӕрцӕуы ӕмӕ катац кӕнӕм. Инфраструктурӕ ӕмӕ улӕфты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ йӕ организатортӕм бирӕ хорз хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ уал нырма архайынц сӕ фадӕттӕм гӕсгӕ. Афтӕмӕй та хӕххон къахдзоныгъты курорт у ахӕм объект, цыранмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой мингай туристтӕ.